Pildiinfot tekib meil mälukaartidele megabaitide ja gigabaitide kaupa. Ja kuigi mälukaardid on läinud viimasel ajal kõvasti odavamaks, siis pigem on praegu probleem just arvutitega ja arhiveerimisega, et kus kõike seda pildimaterjali hoida, mis aastatega on kogunenud. Üritame siis nagu aru saada sellest, et kust kohast kõik see informatsioon tuleb ja vaatame, et äkki leiame mingeid variante selle infomahu kokkuhoidmiseks. Nüüd megabait jaguneb omakorda kilobaitideks, baitideks ja bittideks ja need bitid on need kõige väiksemad, need on need nullid ja ühed. Üks megabait ongi siis kokku 1,000,000 nulli või ühte. Ja see bitt on siis kõige väiksem infoühik, mis üldse olemas on meil. Nüüd RGB pildifailis on siis igal pikslil oma RGB väärtus. Kui me räägime ühest värvikanalist, siis igal eraldi värvikanalil, see on siis punasel, rohelisel ja sinisel, on kokku kuni 256 erinevat tooni. See on siis 0-st 255-ni on need väärtused seal failis. Ja kui me korrutame need värvikanalid omavahel ehk siis 256 × 256 × 256, siis me saame kokku 16,7 miljonit värvi on võimalik kokku edastada sellise värvimudeliga. Vaatame nüüd, kuidas need väärtused seal failis siis salvestuvad. Kõigepealt, kui meil on tegu täis kollasega, siis ongi niiviisi, et punast on 255, rohelist on 255 ja kuna punane ja roheline on siis täisväärtustega, siis saamegi kokku kollase. Samamoodi muud toonid ka, et näiteks lilla tuleb siis punasest ja sinisest 255 0 ja 255. Igal värvikanali kohta on ühel pikslil siis 8 bitti ehk 1 bait. 8 bitti ongi siis 8 nulli või ühte, eks ole. Ja nüüd kokku on ühe piksli kohta siis 24 bitti. 24 bits per piksel on selline täiesti tavaline nähtus, kui räägitakse piltidest ja andmemahtudest ja värvimudelitest ja nii edasi. Nüüd me saame arvutada, et kui suur siis on näiteks üks 10 megapiksline pilt. Lihtne tehe ütleb, et ta on 30 megabaiti. See tuleb siis niiviisi kokku, et kui ühe piksli kohta on meil 3 baiti, siis ühe megapiksli kohta on meil ka 3 megabaiti ja nii edasi. 10 megapiksline pilt on siis ilma kokku pakkimata 30 megabaiti suur.